Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги нашия, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. Именем Господним благослови, Отче. Аминь. Слава во висините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Слава во висших Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Слава во висините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще возвестят Твоята хвала. Господи, колко се умножиха враговете ми, мнозина въстават против мене, мнозина казват за душата ми: за него спасение няма в Бога. Но Ти, Господи, си щит пред мене, моя слава, и Ти въздигаш главата ми. С гласа си викам към Господа, и Той ме чува от светата си планина. Лягам, спя и ставам, защото Господ ми е закриля. Няма да се уплаша от десетки и хиляди люди, които от вред са се опълчили против мене. Стани, Господи, и спаси ме, Боже мой, защото Ти удряш по лицето всички мои врагове и трошиш зъбите на нечестивите. От Господа е спасението, върху Твоя народ е Твоето благословение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, чуй молитвата ми, послушай молбата ми по Твоята истина, чуй ме по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб, защото пред Тебе няма да се оправдае нито един от живите. Врагът преследва душата ми, натъпка в земята живота ми, принуди ме да живея в тъма като отдавна умрелите. Отпадна в мене духът ми, онемя в мене сърцето ми. Спомням си за стародавните дни, размишлявам за всички Твои дела, разсъждавам за делата на Твоите ръце. Простирам към Тебе ръце, душата ми е към Тебе като жадна земя. Чуй ме по-скоро, Господи, духът ми изнемогва, не скривай лицето Си от мене, за да се не уподобя на ония, които слизат в гроб. Дай ми да чуя рано Твоята милост, защото на Тебе се уповавам, Господи. Посочи ми, Господи, пътя, по който да вървя, защото към Тебе възнасям душата си. Избави ме, Господи, от моите врагове, към Тебе прибягвам. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото си мой Бог. Твоят благ дух да ме води в земята на правдата. Заради Твоето име, Господи, оживи ме, заради Твоята правда избави от напаст душата ми. По Твоята милост изтреби враговете ми и погуби всички, които угнетяват душата ми, защото аз съм Твой раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб. Твоят благ дух да ме води в земята на правдата. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, упование наше, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй. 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 Тебе, Господи. Аминь. Бог Господь, глас седмый. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Разрушил еси крестом Твоим смерть, отверзал еси разбойнику рай, мироносицам плач предложил еси, и апостолом проповедати повелел еси, яко воскресл еси, Христе Боже, даруяй мирови велию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победы православным христианом на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Аминь. Жизнь во гробе возлежаше, и печать на камени надлежаше, яко Царя спяща войни встречаху, Христа и ангели славляху, яко Бога безсмертна, же ниже взываху: Воскресе Господь, подая мирови велию милость. Воскресни, Господи Боже мой, да вознесется рука Твоя, не забуди убогих Твоих. Твоих до конца. Тридневным погребением Твоим пленил смерти истлевша человека, живоносным востанием Твоим воскресил их, Христе Боже, яко Человеколюбец, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Распеншагося на стради и воскресившаго Христа, Бога нашего, и низложившаго смерти державу, непрестанно моли, Богородице Дево, да спасет души наша. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Раби Господа, аллилуйя, хвалите имя Господне, хвалите раби Господа, аллилуйя, стоящии во храме Господних, во дворех дому Бога нашего, аллилуйя. Величаем Тя, Живодавче Христе, и чтим крест Твой святый, имже нас спасл еси от работы вражия. Величаем Тя, Живодавче Христе, и чтим крест Твой святый, имже нас спасл еси от работы вражия. Суди, Боже, обидящи мя, побори борющия мя. Приими оружие и щити, востани в помощь мою. Аллилуйя. Знаменася на нас свет лица Твоего, Господи, яко оружием благоволения венчал еси нас. Аллилуйя. Дал еси знамение боящимся Тебе, еже обежати от лица лука, познати на земли путь Твой, во всех языцех спасение Твое. Аллилуйя. Видеша вси концы земли спасение Бога нашего. Поклонимся на место, идеже стоясте нозе Его. Аллилуйя. Тогда возрадуются вся древа дубравная, Бог же Царь наш прежде века соделал спасение посреде земли. Аллилуйя. Возносите Господа Бога нашего и покланяйтеся подножию ногу Его, яко свято есть. Аллилуйя. Благословени, Боже наш, благословени, Боже, спаси люди Твоя и благослови достояние Твое, и упаси я и возми я до века. Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Аллилуйя. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Брали убо прежде древом обнажи, о вкушении враг нанося омерщвление. Христа же древо живота о деяние человеком нося наведе на земли, и мир весь исполнися всякия радости. Егоже видяще покланяема Богу во вере людие согласно воззовем: исполнь храм славы Его. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Иже наш зрак восприеми и претерпеви крест плотски, спаси мя воскресением Твоим, Христе Боже, яко Человеколюбец. Плен Сиона от тлести обратив, и мене, Спасе, оживи, изымая работния страсти. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Во вьюг сея скорби постния со слезами, сей радостния пожнет рокояти присноживо питания. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святым Духом источник божественных сокровищ, от Негоже премудрость, разум, страх, Тому хвала и слава, честь и держава. Аще не Господь созиждет дом душевный, сует трудимся. Всяческая еже, разве бо тогдо ни деяние, ни слово совершается. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Плода чревна, Святый Дух, одвижно прозябают отеческая предания, сыноположения, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святым Духом всяческая еже быти имут, прежде бо всех Бог, всех господство, свет неприступен, живот всех. Прокимен, глас седмый. Воскресни, Господи Боже мой, Да вознесется рука Твоя, не забыли убогих Твоих до конца. Исповемся Тебе, Господи, всем сердцем моим. Воскресни, Господи Боже мой, да вознесется рука, яко Ты царствуеши во веки. И воскресни, Господи Боже мой, да вознесется рука Твоя, не забыли убогих Твоих до конца. Никтому воскресен куда. Воскресен кондак. Глас седми. Никтому пламенно оружие хранит врат Эдемских, не тия бо найде преславный союз, древо крестное, смертное жало и адова победа прогнася. Предстал бо еси, Спасе мой, вопиясущим во аде, внидите паки в раи. Три крести водрази на Голготе Пилат, два разбойников и един Жизнодавца. Егоже виде ад и рече сущим доле: О слуги мои и сили моя, кто водразив гвоздие в сердце мое, древним мя копием внезапу прободе, и растерзаюся внутренними моими, болю, утробою уязвляюся, чувства моя смущают дух мой, и понуждаются изригати Адама и сущия от Адама, древом данния ми, древо бо сия водит паки в рай. Месяца тогожде, в той же день, в неделю третию постов, поклонение празднуем честнаго и животворящаго креста. Кресту вся земля да покланяется, имже познала Тебе покланятися Слова. Того силою, Христе Боже, и нас сохрани от лукаваго искушения, и божественным Твоим страстем и живоносному воскресению поклонитися сподоби четыредесятодневное благосветле прешедшим поприще, и помилуй нас, яко един благ и человеколюбец. Аминь. Божественнейший прообрази, древле Моисей, в Чермнем мори провед Израиля крестом Твоим, воду жезлом пресек, песнь Тебе исходную воспевая, Христе Боже. Отверни, Владыко Христе, крестом на камени мя вери, не поколебатися уму, при логи врага злаго, един бо еси и свят. На кресте Тя силне светило великое видев, трепетом взяся, лучи сопряста, скрыся же тварь воспе со страхом Твое долготерпение, ибо исполнися земля Твоего хваления. Утренюю ще Тя воспеваем, Спасе щедре, мир обретше крестом Твоим, имже обновил еси род человеческий, к свету невечерному водя нас. Образ божественнаго креста Сиона во чреве китове простертым Адама прогня черта и взираше, спасен от зверя, силою Твоею, Слове. Из пламени отроки избавлей, плод приим пришел еси на землю и на кресте пригвожден спасение нам даровал еси, Христе, един благословен, Отцев Боже и препрославлен. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще, превозносяще во вся веки. Род-цев в ров верженный лов, иногда великий во пророцех, крестообразно простер, Даниил неврежден от сих снеди спасеся, благословя Христа Бога во веки. Господи, помилуй. Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. Да хвалит дыхание всякое Господа. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И духови твоему. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Като видяхме Христовото възкресение, нека се поклоним на светия Господ Исус, който едничък е безгрешен. На Твоя кръст се покланяме, Христе, и Твоето свето възкресение възпяваме и славим, защото Ти си наш Бог, освен Тебе другиго не знаем и с Твоето име се именуваме. Дойдете, всички верни, да се поклоним на светото Христово възкресение, защото ето чрез кръста дойде радост за целия свят. Всякога благославяйки Господа, нека възпяваме Неговото възкресение, защото Той, като претърпя разпятие, со смерть смерта разруши. Помилуй ме, Боже, по голямата Си милост и по многото Си щедрост изглади беззаконията ми. Много пъти ме омий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта Си. Поръси ме с исоп и ще бъда чист, омий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето Си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето Си, Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния Дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища, нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвести Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжения не благоволи жертва. Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение, въздигни стените иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Покаяния отверзи ми двери, Жизнодавче. Утреню едмо дух мой ко храму святому Твоему. Храм сияйте, лестни, весь осквернен, но яко щедър очисти благоутробною Твоею милостию. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. На спасения стези настави мя, Богородице. Студни ми бо калях, душу грех ми и в леность, и в всежитие мое иждих, но Твоими молитвами избави мя от всякия нечистоти. Помилуй ме, Боже, по велицей милости Твоей и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Множества содеянных мною лютых помилуй. Окаянни, трепещу страшнаго дне суднаго, но надеяся на милость благоутробия Твоего, яко да бит вопиюти: Помилуй мя, Боже, по велицей Твоей милости. Христа, Дария, ихже память совершаем, и всех святых, молим Тя, милостивый Господи, услыши нас, грешных, молящихся Тебе. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Аминь. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем, яко призре на смирение раби Своея. Се бо отныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мене величествию ни и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Восприятый Израиля, отрока Своего, помянути милости, якоже глагола ко отцем нашим, Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. О Мати Дево, И Богородице неложная, рождшая безсеменно Христа Бога нашего, на крест вознесшагося плотию, Тебе, верни вси, достойно с Ним ныне величаем. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Аминь. Свят Господь Бог наш. Свят Господь Бог наш. Свят Господь Бог наш. Возносите Господа Бога нашего и покланяйтеся подножию ногу Его, яко свято есть. Яко взяша Господа, Марии рекше на гроб течаста, Симон Петр и другий тайник Христов, егоже любляше, течаста же оба, и обретоста плащаници едини внутр лежаща, и главни же без удар кроме их. Темже паки умолчаста, дондеже Христа видеста. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Крест Христов честный днесь предложенный видевше, поклонился и верно возвеселился, облобызающе любовию на се волею распеншегося просяще Господа сподобити всех нас и кресту честному поклонитися и достигнути воскресение неосужденно, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Древо, на немже всечистая Пречистей дланию нас простре, пригвоздивыйся Сын Твой, ныне благочестно поклоняющимся даждь нам мир и миром спасительныя все честныя страсти предварити, и светлой, миром радостной, Господу именитой Пассе поклонитися и светоносному дню. Всякое дыхание гласет ми. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его в вышних. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его, вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его на силах Его. Хвалите Его по множеству величествия Его. Воскресе Христос из мертвых, разрушь смертныя узы, благовести земле радоствию, пойте, небеса, Божию славу. Воскресение Христово видевше, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному. Христову воскресению кланяющеся не престаем, Той бо спасл есть нас от беззаконий наших. Святый Господь Иисус, являй воскресение. Что воздам и Господеви о всех, яже воздаде ми нас ради бо к человецех, за истлевше естество, Слово плоть бысть и вселися в ны, в нем благодарным Благодетель, пленником Свободитель, Коиже во тме седящим Солнце правды, на кресте безстрастный во аде свет, смерть и живот, воскресение падших ради, к Нему же возопим: Боже наш, слава Тебе. Во глас воскликнем, в песне возвеличим. Крест честный облобызающе и к Нему возопим: Кресте всечестне, освяти наша души и телеса силою Твоею, и от всякаго вреда сопротивных соблюди невреждени, благочестно покланяющияся Тебе. Приступивше, почерпите неистощаемых вод креста, благодатию проливаемых, се предлежаще, видяще древо святое, дарованный источник, напоенное кровию и водою Владыки всех, на том волею вознесшагося и земния воздвигшаго. Возносите Господа Бога нашего. Церкве утверждение, монашествующих похвала и спасение, Ты еси Кресте всечестне, темже покланяющияся Тебе и сердцем и душею просвещаемся днесь божественною благодатию, на Тебе пригвоздившагося и державу льстиваго разорившаго и клятву употребившаго. Боже, Царь наш прежде век содела спасение посреде земли. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Высокому драго разума злых фарисеев, се Господь притчею убеждати сего научи. И невысокому дарствовати, паче еже подобает му дарствовати век всех наказана прописание и образ сам быв даже до распятия и смерти сам себе излияв. Благодаряще убо смитам ревцем, пострадав быв за ны и бесстрастен пребывай, Боже, от страстей нас избави и спаси души наши.